Gareth Parry fan hyn yn colli'r meddiant I Chris Venables. Owain cael ei annog I lygadu'r gôl. Venables o arbediad da gan Seiger yn y gôl. Ond oedd hi werth y cynnig. Windsor ar tafliad. Venables ar ôl beniad. Rodgers yn troi o mae'na drosedd arno fo gan Carl Jones. Venables yn sydyn ar gigrydd at Ross Stevens. Stevens ar ei droed chwith! Wel, meddwl chwyn Venables. Anel gywir Stevens. Dechrau'r ail hanner. Porthmadog dim. Y Trallwng 1. Windsor ar tafliad. Nôl at y capten. Rhoi droed chwith. Rwan ta mae cynna yna. O, cic hwyr ar cynna gan Marcus Olic. Ddi'n gigrydd felly. Golwr yn neud I siw bod y wal yn gywir. Steve Rodgers! O, mae'n nghefn yr hwyd. Nath y golwr lithro. Do. Beth bwysig yw praw yma bod ni wedi mynd i'r het am yr o nesaf ac oedd I beth yn fod yn hawdd yma ond ni heb gael lawr y lwc yn y gorffennol ar y traeth yma ond praw yma o'n i'n ennill yn gwbl heddiannol. The club's such a great family club and I'm more disappointed for Phil who's he works so hard there and the rest of the backroom staff. I think we've got a decent enough team here. We just need to knuckle down and make sure we get a few results on the board.